Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 20 May 2022. Okondedwa, mu usiku wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pa mutu omwe uja onena kuti kubweretsa chowawa m'moyo wa munthu kumabala matsoka. Simungapeze mtendere ngati ena akukudandaulani. Okondedwa, mu usiku wa lero ndi phunziro namba 7 limene likuchokera pa Oweruza 15, kuyambira ndime yake yoyamba mpaka ndime yake ya namba 20. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, patapita nthawi, mu nyengo yodula tirigu, Samsoni anatenga kamwana kambuzi ndipo anapita kukacheza kwa mkazi wake. Iye anati, "Ndikufuna kukalowa ku chipinda cha mkazi wanga." Koma abambo wake a mkaziyo anamuletsa kutero. Abambo a mkaziyo anati, "Ine ndimaganiza kuti umamuda kwambiri, nchifukwa chake ndinamupereka kwa mnzako. Kodi wamng'ono wake uja sindiye wokongola kupambana iye? Ingotengani ameneyo m'malo mwake." Samsoni anawawuza kuti, "Pano sindikhala wochimwa ndikawachita choyipa chachikulu Afilistiwa." Choncho Samsoni anapita kukagwira nkhandwe 300 nazimangirira michira ziwiriziwiri, ndipo pa mfundo iliyonse ya michirayo anamangirirapo nsakali. Anayatsa nsakalizo kenaka ndi kuzitayira nkhandwe zija m'minda ya tirigu ya Afilisiti, ndipo zinatentha milu ya tirigu ndi wosadula yemwe, pamodzi ndi mitengo ya mpesa ndi ya olivi. Tsono Afilisiti anayamba kufunsana kuti, "Ndani wachita izi?" Ena anati, "Ndi Samsoni, mkamwini wa munthu wa ku Timna, chifukwa Mtimunayo anatenga mkazi wake ndi kumpereka kwa mnzake." Choncho Afilisiti anapita kukatentha mtsikanayo pamodzi ndi abambo wake. Samsoni anawawuza kuti, "Ngati mumachita zangati zimenezi, ndiye ine sindileka mpaka nditakulipsirani." Choncho Samsoni anamenyana nawo koopsa ndipo anapha ambiri a iwo. Kenaka anakalowa m'phanga la Etamu nakakhala momwemo. Pambuyo pake Afilisiti anakamanga misasa ya nkhondo mdziko la Yuda ndi kuthira nkhondo mdera la Lehi. Anthu a fuko la Yuda anafunsa kuti, "Nchifukwa chiyani mwabwera kudzamenyana nafe?" Iwo anayankha kuti, "Tabwera kudzamanga Samsoni ndi kuti timuchite zofanana ndi zimene anatichita." Ndipo anthu 3000 a ku Yuda anapita ku phanga la Etamu ndi kukamufunsa Samsoni kuti, "Kodi iwe sudziwa kuti ife amatilamulira ndi Afilisiti? Tsono ndi chiyani chimene wachitachi?" Iye anayankha kuti, "Ine ndachita zomwe iwo anandichita." Iwo anati kwa iye, "Ife tabwera kuti tikumange ndi kukakupereka kwa Afilisiti." Ndipo Samsoni anati, "Lonjezani mwa lumbiro kuti simundipha ndinu." Iwo anamuyankha kuti, "Ayi, ife sitikupha, koma tingokumanga ndi kukakupereka m'manja mwa Afilisiti." Choncho anamumanga ndi zingwe ziwiri zatsopano namutulutsa m'phanga muja. Samsoni anafika ku Lehi, ndipo Afilisiti anamuchingamira akufuwula. Nthawi yomweyo mzimu wa Yehova unatsika pa iye mwamphamvu, ndipo zingwe zimene anamumanga nazo zinapanduka ngati thonje lopsa ndi moto. Zinachita ngati zasungunuka nkuchoka m'manja mwake. Anapeza chibwano cha bulu amene anali atangofa kumene, anachitola ndi kuphera nacho anthu 1000. Ndipo Samsoni anati, "Ndi chibwano cha bulu milu ya anthu, ndi chibwano cha bulu ndapha anthu 1000." Atatsiriza kuyankhula, anataya chibwanocho, ndipo malowo anawatcha Ramati Lehi. Pambuyo pake anamva ludzu kwambiri, ndipo anayitana Yehova mopempha kuti, "Inu mwapatsa mtumiki wanu chipulumutso chachikulu chotere. Kodi tsopano ndife ndi ludzu ndi kugwa ndi anthu osachita mdulidwewa?" Pamenepo Mulungu anang'amba nthaka ku Lehi, ndipo madzi anatuluka mdzenjemo. Samsoni anamwa madziwo, ndipo mphamvu zake zinabwereranso nakhalanso monga analili. Choncho chitsimecho chimatchedwa Enihakore, ndipo chilipobe ku Lehiko mpaka lero. Samsoni anatsogolera Aisraeli pa nthawi ya Afilisitiwa kwa zaka 20. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, tilingalira motsogozedwa ndi mawu akuti chobwezera chimawawa. Mukamachita zinthu, muzilingaliranso kuti zomwezo ena adakuchitirani mungamve bwanji. Ameni. Chokubwezerani mbamba mtheradi chidzakuwawani. Mawu ndikukambatu ndi inu achipongwe, kuti zopweteka zimene mumakhala kuti mukuchita wena, ikadzafika nthawi yakuti zomwezo enanso akuchitireni, ndithudi mudzamva kupweteka. Ni chifukwa chake langizo likuti mudzilingalira bwino: kodi zimene ndikuchitira enazi, zitati zomwezi enanso andibwezere, ndikhoza kumva bwanji? Ndimati ndikuwuzani, abale wanga okondedwa, mu usiku wa lero, kunena kuti sikuti zinthu zimakhala zowawa zikamangochitiridwa kwa anthu ena, zikhala zabwino kwa iwo atakuchitira, ayi. Ngati zinthuzo nzopweteka kwa wina, zikhoza kukhalanso zopweteka kwa iweyo. Ngati zinthuzo nzabwino kwa ena, zikhoza kukhalanso zabwino kwa iwe. Ameni. Zimene inu mmati izi zinzondikomera, enanso zitawachitikira zikhoza kukhalanso zowakomera. Zinthu zimene mmati izi zinzondipweteka, enanso mutawachitira zomwezo akhoza kunena mawu omwewo akuti izi ndi zondipweteka. Ndi chifukwa chake kuchitirana choyipa, kubweretsana chowawa m'moyo sikwabwino, kumabala matsoka. Mulungu muzotere amalowerera. Takumbukani, abale okondedwa, kunena kuti malemba pena adanena kuti chimene umafuna kuti ena akuchitire, yamba ndiwe kuwachitira. Moti inu nonse amene mumachitira ena zabwino, ndekuti mukufunafunanso kuti anthu adzikuchitirani zabwino. Inuyo amene mukuchita ena chipongwe, mukumvetsa ena kupweteka, mukuliza ena misonzi, mukumvetsa ena mbebe, ndekuti chimene inunso mukufuna ndi zomwe mukuwachitirazo. Ngati mukuchita wina chipongwe, ndekuti mukuyankhula mawu akuti ndili pano ine, ndikufunanso chipongwe pa moyo wanga. Ndeni Mulungu amene amati, "Oh, watero, ndikubweretsera chotsindika choti chikukwanire." Ndi mmene tu Mulungu amabwezerera. Kamundimva kaya kune, okondedwa? Mulungu sasowa njira yobwezerera chipongwe. Iye amatha kugwiritsa ntchito nyengo zathu zomwezi, koma chonsecho akubwezera chipongwe chapadzana. Mulungu akati akufuna abwezere zimene mwakhala mukuchitira anthu, sasowa polowera. Nyengo zathu za tsiku ndi tsiku zomwezi iye amatha kuzigwiritsa ntchito, yet akubwezera zimene wina adachitira mnzake dzana. Matendatu omwewa kumakhala kuli kubwezera nthawi zina kwa Mulungu. Ngozi zomwezi, zinthu zoti tonsefe timatha kudziwa kuti izi zimachitika, ndi zimene zonso zimene Mulungu amatha kuzigwiritsa ntchito kubwezera misonzi ya anthu ena. Ngozi zomwezi ndithu, zinazo zachilengedwe zomwezi ndithu, kumakhala kuti Mulungu akuzigwiritsa ntchito kubwezera ena. Adalipo mwina ena adali opata koma samakhala bwino ndi anthu. Okondedwa, adakumana ndi tsoka la ngozi yachilengedwe. Anthu onse mderalo adamvetsetsa kuti awa adatsika mchuma chawo kamba kakuti adakumana ndi ngozi yotere. Koma Mulungu mbali yake kudali kubwezera, adalola zichitike kuti chikhale chipweteko cha moyo wawo ndi kuwatsitsa malingana mchipongwe chimwe adakhala nachita anthu ena. Misonzi ya anthu ena idadzabala ngozi yotere. Sasowa Mulungu polowera, ayi. Musaganize ngati kuti pa chipongwe chimene mukhoza kuchita munthu wina, mu misonzi imene mukhoza kulira mumuliza munthu wina. Mulungu adzachita kukanda mmutu nkumasowa chochita kuti akubwezereni. Aa, sasowa polowera. Chauta amagwiritsa ntchito ngakhale zimene tidazizolowera kuti zimachitikazi. Mulungu zomwezi amatha kuzigwiritsa ntchito kuli kubwezera chipongwe chapadzana. Alipo wina samvetsetsa: kodi matenda angawa bwanji? Kodi ulimi wangawo bwanji? Nthawi imene iwo amalima, nthawi imene amasemphana ndi ndalama, satha kumvetsetsa. Mwinanso nthawi zina amatha kumvetsetsa: ah, mwina ndangokumana dziko lilangotivuta ndipo lavuta tonse, sine ndekha. Aa, koma kwa iweyo Mulungu akubwezera ndithu. Ilipo njira imene akugwiritsa ntchito kukuchuna nkukukhazika pansi malingana ndi chipongwe wachita wena dzana. Ndipo kwa anthu ena zimachita kuzindikirikatu kuti a ineyo nkayesa icho sichigwira, icho sichigwira, andakhala bwanji, mdatani? Mwinanso pena nkumafika pomakumbukira koma kuti, ah, kodi izo ndichitikirazi sizikadachitapo wena dzana zija zimenezi, kapena kuti Mulungu sandibwezera pa zimenezi? Ena zimachitikira ndithu, adachita kulanda banja, zikuapweteka lero lino. Adachita kulanda ntchitoyo, zikuapweteka lero lino. Adachita wina chipongwe, adamchotsetsa wina ntchito, leroli zikuwavutanso kuntchito, kukuyaka moto, zimasewera, alibe mtendere. Munyengo zomwezo Mulungu amatha kugwiritsa ntchito kubwezera ndithu. Imfa yodziwika kaleyi, timadziwa anthu amafa, koma no, Mulungu amatha kugwiritsanso ntchito imfa zoterezi akubwezera kuchotsa anthu mwano umene amachita kale. Zimachitika zimenezi, okondedwa. Ngakhale ena sangathe kuzindikira njira za Mulungu zobwezerera, koma no, Mulungu amakhala kuti akubweza chipongwecho basi. Sizilira kuti zonse muzizindikire zobwezerera, aa. Olo zina muzizindikire kuti ndi Mulungu akukubwezerani, olo musazizindikire, iye amakhala kuti akuchitabe mbali yake basi. Ameni. Alipo wenatu adakaonjezabe mwano mpaka na pano, zakuti Mulungu akuwabwezera pa zipongwe za dzana sakudziwa. Olo ngakhale asadziwe, chodziwika nchakuti Mulungu akubwezera basi, ndipo plani yake ithekabe basi. Wamwayi ndi amene amazindikira natsata kupepesa kwa Mbuye ndi kulapa mtima, koma kwa onse amene sazindikira napitabe kukhala ndi mwano, ndiye mavuto amenewo. Mawu a Mulungu amene tawerengawo, abale okondedwa, ndi nthawi imene Mulungu akugwiritsa ntchito nyengo ya banja la Samsoni kubwezera chipongwe chimene Afilisiti adakhala akuchitira ana a Israeli. Kawirikawiri Samsoni adakhala napalamulana ndi kwa apongozi ake, ndipo tsiku ladalakalaka kuti ati kapange reconciliation. Akupita kumene kuja nkumada akapeza kuti ayi kaya, bambo akuya kunkweni, ndipo mkazi uja amene anali wake waperekedwa kwa wina, ndipo ichi chidamuyipira kwambiri zedi Samsoni. Ndipo Samsoni, pokhala iye amene adasankhidwa ndi Mulungu kuti apulumutse Israeli ku ukapolo wa Afilisiti, mkuganiza kwake adakagwira tankhandwe ndikutimanga tiwiritiwiri michira yawo, ndikuyikapo chisakali cha moto, ndikulowetsa chisakali cha moto nditi nkhandweto m'minda ya Afilisiti ya tirigu. Zomwe zija ankachita iwo aja ankapita nkumanga kolola minda ya Israeli imene iwo sadalime, namawasiya ndi njala Aisraeli, namawazunza chotero. Apa zomwezo Samsoni akuwotcha tirigu awo amene iwo adalima, adamusamalira, akuyembekeza kuti tikolola tsopano kuti tidye. Zimenezo akuziwotcha ndi moto. Ndiye iye akuonjezanso, akukawotcha minda ya mipesa ndi ya olive oil, akuwotcha zonse pa. Andi zitachitika zimenezi zidapweteka Afilisiti. Wachita izi ndani? Kuti Samsoni amene. Chifukwa chiyani? Pajatu adapeza mkazi kuno ndi anamkaniza mkaziyo mpaka adapatsa munthu wina, apongozi akewo. Ndipo kukwiya ndi zimenezo waotcha chakudya chathu chonsechi. Zidapweteka, andipo wapweteka adakatenga. Bambo wake wa mkazi uja ndi mkaziyo nkuwaphanso. Akuphana okhaokha. Chiwerengero cha Afilisiti akuchitsitsa okhaokha poti zapweteka, koma ndi zomwezi tupadzana adachitira anthu ena. Okondedwa, mchifukwa ndikunena kuti chobwezera chimawawa, chimapweteka, chifukwa chimabwera ndi nkhope ina, chifukwa chimabwera mozikizira. Zimene mudakhala mukuchita chipongwe anthu enazi zidzakupezani, koma mowawa, chifukwa Yehova akati akubwezereni sizidzakhala zopatsa phwete, zidzakhala zopweteka. Chobwezera china chilichonse chimapweteka. Zidapweteka Afilisiti zootchedwa tirigu, zootchedwa minda ya mpesa, zootchedwa minda ya oliyo, chifukwa chonena kuti iwowo amaona kuti ifeyo sindife oyenera kulandira chilango chotere, koma ndi zomwezi zimene adachitira anthu ena. Kamundimva bado okondedwa? Ndimati ndikambe nanu, muli busy lero kuchita anthu ena chipongwe, mwinanso nkutheka mudawachita kale ena chipongwe. Zokubwezererani zikakufikirani zidzakupwetekani. Ndikuyankhula pano alipo ena akumva kupweteka chifukwa akubwezeredwa zimene iwo eni adachitiraponso ena. Kusaganiza bwino kwa munthu kumakhala konena kuti nthawi zambiri amaona zinthu kukhala zophweka akamachitira munthu wina, koma zimadzakhala zolemera ndi zopweteka zikabwera pa iyeyo. Ndiye Mulungu amati zimene udachitirapo wina upangeko test its pain, kupweteka kwakenso iwenso kumve, ululu wake nawenso umve. Nde zimapweteka. Awa zidanyasa, zidapweteka mpakana chifukwa chakukwiya adakapha bambo wake wa mpongozi wake wa Samson, adakaphanso mkazi amene Samson adamkwatira, chifukwa amenewa ndi amene anapanga kuti Samson akwiyo nawo cha katundu wawo. Akukwiya bwanji awa chotere? Dzabwezeredwa, dzafikiranso zimene iwo ankachitira ena nkumangokhumata, iwo achitiridwa mwakachipongwepongweso. Eya, nde dzapweteka. Anthu ambiri amene amakhala akubwezeredwa sasekerera, zimawawa. Chobwezera, abale wanga, chimapweteka, chimapweteka. Andikaulina chifukwa chopwetekedwa komweku adanyamuka iwo ndikufuna kukathirana nkhondo ndi Ayuda. Sadapite ku mtundu umeneno amachokerako Samsoni wa Dani, ayi, adapita ku mtundu wa Yuda. Ukayalana kuti ine timenyerana nkhondo ndi abale awa. Adafunsafunsa, "Mwabwereranji kuno?" Akuti, "Samsoni watichita chipongwe, nde ife timenyana ndi inu." Ajati, "Msatero, timtenga tikupatseni." Awa sakuzindikira njira imene Mulungu wayika yowapulumutsira kuti ndiye Samson. Adanyamuka anthu 3000 kukamtenga kuphanga. "Tabwera, tifuna tikumange. Kodi iwe sukudziwa kuti ife timalamulidwa ndi Afilisiti?" Kunena kwina, mtundu umene udavomera kuti ife kuchitidwa chipongwe tidazolowera, nde kukhala kwathu. Ayiwala kuti wochitidwa chipongwe sadzakhala choncho mpaka na kalekale, ayi. Samson sadafuna kulimbana nawo, akuti, "Okay, mundilumbirire kuti simundipha ndina." Kuti ati ngokumangirira kupereka. "Good, ndimafuna iwo kumene, tiyeni." Atayandikira, Baibulo kuti Afilisiti adayamba kukondwera ndipo adabwera kudzamchingamira. Pamenepo mzimu wa Yehova udamgwera mwamphamvu, natenga kachibwano cha bulu. Ndi chibwanocho, okondedwa, adakwanitsa kupha anthu 1000 ndi manja achimwene, kupitirizabe kuwaononga, kupitiriza kuwasakaza, kupitiriza kuwaonetsa kuti mphamvu zabwerera kuchimake. Mulungu sakuvomera kuti inu mukhale sotopseza, ayi. Ameni. Ndi Mulungu amene adawathandiza kudzera mwa Samsoni kuti akhale ndi ufulu. And popeza izi zidachitika mtundu wake wa Israeli ukuona zimachitikazi, mpamene adayamba kuzindikira aa. Kudzera mwa Samsoni Yehova akuchita kanthu. Kudzera mu nyengo zimene adakhala akukuma nazo nthawi ndi nthawizi, Mulungu akuwaombolabe. Ndimati ndikuzambala, okondedwa, nthawi zina Mulungu amatha kugwiritsa ntchito nyengo zimene tidazizolowera kale, koma chonsecho akutithandiza, akutipulumutsa, akubweza chipongwe, akupulumutsana wake. Zimatheka kutero, monga mmene tawerengera apa. Ameni. Ndi chibwano cha bulu adapha anthu 1000. Anthu nkumaona kuti ino wapha gulu lotere, ndipo mbiri idamveka kuti kagulu kanapsa mtima kaja kamalika kalimani Samsoni kaja nakonso akatekedza. Kudali kubwezera kwa Ambuye kumeneko. Ameni. Opondereza sadzakhalabe mu mphamvu yopondereza mpaka na kalekale, sidzatheka. Imakwana nthawi ndithu imene chamanyazi chimawachitikira, imakwana nthawi ndithu imene mphamvu zawo zimatha, imakwana nthawi ndithu imene misonzi ya ena imapuputidwa, iwowo nkulirako. Imakwana. Mantha amene ana a Israeli ankakhala nawo kale, pano zatembenuka. Afilisiti ndi amene akukhala ndi mantha pa Israeli, popeza kwa Israeli kuli chiphona Samsoni. Ameni. Chondikondweretsa, abale okondedwa, Samsoni ngakhale adachita zamphamvu zotere, adamva ludzu. Atamva ludzu, akudzichepetsa, akupemphera. Kodi ndife ndi ludzu, Ambuye, mutatha kundipatsa mphamvu zotere? Ndipo Mulungu adamva kupempherako, nthaka ning'ambika, madzi natuluka, iye atamwa nakhalanso ndi mphamvu monga kale. Akuonetsa kudzichepetsa. Ndimati ndikamena nonse amene nkutheka Mulungu akukugwiritsani ntchito, akukumenyerani nkhondo, Mulungu akuonetsera poyera ali mbali yanu, musadzikweze nkudziyenerezanso ayi. Ngati ndi Mulungu akukubwezererani, musadziyenerezenso, koma dzichepetseni napitirirabe kumudalira Mulunguyo, popeza zikuchitikazo si mphamvu zanu, si kudziwa kwanu, si ndinuyo mukuchita, ndi Mulungu. Pamene ndakhala ndikunena zakuti Mulungu amabwezerera iwo amene adachitidwa chipongwe, mudziwe kuti si chifukwa chakuti mwachita kena kake ayi, koma ndi chifukwa chakuti Mulungu angokukondani. Therefore mukhalenso nawo mtima mkati mwanu wakudzichepetsa. Musamulakwirenso Mulungu pochita matama ayi, musadziyenerezenso ayinso, koma mupitebe kumudalira, popeza Mulungu amakhala mbali ya ana wake. Musaleke kukhala mwana wake. Ameni. Apitirizabe kukumenyani nkhondo mu gawo lililonse ndi mu nyengo ina iliyonse. Ameni. Ndibwereze kunena, abale okondedwa, nonse opsinjika, njira ilipo imene Yehova amachita yosamvetsetseka, koma imakhalabe njira imene Mulungu amatsatira yakuti apulumutse ana wake, kuti abwezere ndithu, kuti enawo chapweteke ndithu, kuti azindikire mphamvu ndi ulemerero wachoka, koma ena tsopano amene anali onyozeka atenganso ulamuliro. Ndipo iwo tsopano amene Mulungu akuwamenyera nkhondowa anafunika adzichepetse, apebe kumpembedza Mulungu ndi kumpatsa ulemu wonse, asadziyikemo ndi kudzikwezanso ayi. Nkutheka ndikuyankhula ndi ena pano amene akhala nachita zimenezi zachipongwe kwa ena, lisadafike nthawi yakuti mubwezeredwe kuti chikupwetekeni, lapani mtima, lekani, kapepeseni, yambani moyo watsopano. Zikukudeni pachifuwa, ndidachitadi koma ndaleka, sindidzachitanso. Mulungu ndi wokhulupirika amene amakhululuka. Koma ngati mungakulebe mtima, ngati mungadziyenerezebe, yembekezani kuti kudzera mu nyengo zimene nthawi zina mumazimvetsa, kaya simuzimvetsa, kaya ndi zanomo kapena ayi, Mulungu amabwezera ndithu. Talingalirani zimenezi mu usiku wa lero, ndipo Ambuye akuthandizani kumvetsa zonse. Amen.